huyu mzee ambaye anakula pesa ya Inua Jamii atakuwa anahitajika ukuja na kipande yake, akuje na ile namba ya simu ambayo inakula pesa ya Inua Jamii, na yeye mwenyewe tutakuwa tunachukua vidole yake, tunachukua sura yake na tunamfanyia verification, tunahakisha kwamba hii pesa inakuja kwa mtu ambaye ako hai. So the thing ambayo tunataka kuhakikisha ni kwamba hii pesa inaenda kwa mtu ambaye ako hai na inamfaidi yeye mwenyewe as a beneficiary. So it is nothing big, na hii pesa haijasimamishwa kwa wale ambao wanaendelea kukula pesa ya Inua Jamii. Bado itakuja hata ya hii mwezi, tunangoja iingie kwa simu zao. Kitu tu tunataka ni kila mtu ajitokeze. Togotigana yo mwancho muriria bono totambuke goikase county ya Nyamira ase bono egatia barai babasae kurwa ase bunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira nigo bamochiria serikali nne yo borai buyu more bwense Daktari William Samoei Ruto nabayigo mu bunge bwense moye bunge ya North Mugirango omusike Joash Nyamoko ase Kirianga chira barwete chiamagendero echo kurengana barabwo chitrabekwa ase budget bakoragwa na Job Makori imeye nsemo ya magwagwa nigo baboriringa serikali gosini babori serikali ase ki University ya Nyamira etabekiria ase budget nabo igo hebare ku chinsemo cha Tombe ego ikaisenta nabo igo Gitaru nabo ige bare ku chinsemo cha Gekondo yagenda amabalire ego ikachinsemo chiria cha Nyamaya nigo bono basokiri na kuburia bara yabo ngiya kugera batarabwatireria ayo asamalieta igongoro kwa Job Makori lakini igo eringo tare goselimanyikanete mono taigarojo igongoro ase egodi ya magwagwa ali no ngwakire kura yane ase getuo kiario mego PH no ngwakira rero iga igontete gotebanga na gokire mono omusike ase ngijubuna twanyorana na ende mbuya yaba twanyorana nataka gukwanira igoro ye budget yabete gegosomwa buna momanyete budget yeye nere korokia ebintu bigochigokorwa igontete gotebanga ase budget ye yasometwe ebintu mbire biabegetuo twakagerete moso North Mugirango twamaite na mbichi gokorwa lakini mbikeraneti amangana twarengo kwanira mono igoro ya chibara nchirango jigokwanira twakagerete ase budget ngo bekuchiarengo bora mune bare korukwa Tombe Isinta Gitaru eyu twakagerete yasumbuira abananchi ase miaka emenge njabete captured ase budget ye ebara ende koruku gekendo mabariri ekoenda yakora nyamayaria tei ase budget university y'abantu baminto ba North Mugirango bakorera butuko na mubaso eyo twakagerete nera ase university nango chikobeko yarenge techeti kobeko bono gongo boria abantu abale serikali buno mochumbo ito Joash Nyamaji Nyamoko igatebete binte bibyonsi mbikorekana mbibekiri ase budget emogoja mwate bango kamamole mukare go kamari iyo na abande bago kamama bere ayumongirane togote gase togos kamotu sukunyara homorendo yogendrete mono maga yegati yaba iborio kurwa ase skuru ya secondary ya Eronge DEP imeye wode ya Bwemwango ebunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira niko bana kugania oku omwalimu omonene bwe skuru eyo ase oko korusibwa asa gokoria bobe na korikia machibu atari amaya ase abarke ba grade 10 niko bono omwalimu omoyia abereko bagakobekwa abisi ase skuru eyo kagokwana hekerekyo omwe MCA omokoro obonyamu obosobo mwango Charles Barongo nigo bono asabire abaibori barente abana babo ase skuru eyo Rukwa Barongo former MCA bomwaga na inde stakeholder ya Eronge nigo kwa kiralitangania serikali mbia mono sana nga kere Kariuki amone timu yaye Kariuki yogale TSC regional Kisumu nga kero mu DC oito Nyamira North inga kere timu yons ya Nyamira ya education inga mbia mono sana asebiriro biribye ito na abegete na ende bakabigwa asokurusho mwalimu ori Eronge secondary bono chire skuru yeito ya iranne nomo omwalimu oikiro olomo ngaini omwalimu ogweti abana asarwete omwalimu mukaye principal oikire rigonko boria abantu baminto bonsi bekenyorukia Eronge nando nsigusi bari konyara batwarro bwo baigoro ye skuru ya Eronge DP inga Eronge bono yabere biya baire ni abano
igo tokoboringa abana batayaliswe koirana eronge yabeire very good school now uno mu principal agete igo nkwakira na inde omo chairman opiochi Dr. Tisonga ono monto mongaini bono nkobekale school proper school yabeire proper abana bairane igo nkorengelinga abantu baitabararia mwensi muna mwabigeta manganaya na kiere kyobisi kyonsi na boretie omwarimu oyimbi agenda oyo chire no mwarimu mukaya abe supported fully abana baitu bairane school ya iteronge eira ne status yarenge na endebe school erimo kigara kantu kanyite school ya iteronge nero eba among the national schools school kanye yagura sengenjo ya leadership ya principal alenge micromanager bweka nere principal nere cashier nere kirigento abaona barimu bara okora kendi yon star ko manager arigo cha saine o ranch saa 6 ochire wana school kanye yakure lakini bono tubwate principal gweka saa 12 naende toko sabanga board of management emwaka chiri nyomberi ya ebo seri innovative very fast the principal menye megali omo principal no mosamo ke ngome kyari school eri itokaba a very good school kia garanto bwata matumaini nga eronge kanero ye koba bino kebirigo ebe national school Atogos kama tu mwancho mwiriani gobono yokuriye kirogo kibo chumbe hasensemo yebunge ya North Mogrango muske Isaac Ateba ni gobona aboli mwaziri bwekisemi Julius Migoso gamba amona babisabaye ebekisemi babe bakorotota emerobedio yekisemi unegendrete asichiskuru bunenchira yemo yogosanga na kogania gosekora aliya makongente kwa bwaterania kisemi asenseme yo anene mono ni gochinga kichira chiskuru chigendrete gosambwa ni gono kagosanga na bamenyi ebensemo eyo ya burabu ni gona ende hakwanire higoro ye budget hiri ya somo no mwaziri bigancha akeni bo muske John Mbadi abwasatebuna amenyi bebunge ya North Mogrango tibanya retikende nonyo murayibwense muske William Samuel Ruto obalire teira ayoko bayineke ya magendero abwebono hasasingero muchumbe webunge yo ya North Mogrango akora magendero bunebwendrete bucyasa amenyi bensemo yebunge yo bahobisa lero mbali gutarira skuru barore nga nkikegendrete chiskuru igona lego tebi migosi asoke kurues obisi achiche paka chiskuru me orel so jete igo korabo chiskuru na bochiko gendera kunyore michano inspection ni bigire libwe ni aba principal bali ndwe ange bako ba supervised na ende babe supported nesrekari kwitra chibesa una bana bago choko half term omukutanoro siwo omonene Nairobi na Migos arangilie abantu bonse pebakorukuna stakeholders bana bichisembi bakambilinga neli barore na kibakulirongiya abana bawo jikwere na kuruchi half term banyole chisukuru chito nchirongete nechibesa nchiroro abalimu bakogendelia amana ya chisembi ntwaro che budget yito na North Mogrango epara nere kurutombe ekogenda gitaru echiko soka lie kubwata kuchabera ikwenda kuchichebilat pari itebe kidose budget olie budget para kwanete ekuruchabera echiche nyamusi echiche kendo egende guchia kyoge esoke nyamaiya pari itebe kidie budget oligererie chichira kwanalia uneye konge agachaka igura paka bono igachitrakta chia bege tu oroibere chia sokero kuruoro lero ningulero ra mache chire oligereria mangane je sistema kwanete akalenta nga olonjiri sistema imete karorekana na inde egali yabwate mete na inde ya sokete ne mete iyo gedu kuruga sistema chiko bwe sichinse mu chito nchiyo university ya Nyamira lakini nebekiro se budget tebekiri 3.5 billion choka jibekiro se budget na si university kurukuga Baringo ya Nyamira teyo igotware ko saba umuchumbe aligererie bitebyo
Mwancho mwereria togotigana nayo bono tiga tuskimutu ase bono aba MCA bali bakunyamiria serikali ye county ya Kisii nigo besokire na gukwanira ogotekenderwa kwa magendero ase chiward ao ima ye county ya Kisii bakorona mu MCA we ward ya Masimba Boss Mairura nigo bamochirie mugabana we county yo ya Kisii Muske Paul Simbarati asogotarosia chibara chinsemo chibunge chinsemo chiward ao ase kirianga barabo tibalia igosiga barba mincha anobora ibwaye. The big question the people of Kisii should be asking Governor Rat and his people, where has he been since 2025? Governor Rat nigange tukwane yorichi bara the last 2 weeks really tebiragita was akachakera kuri moro asatigete ward ya Obare igrupu Boitangare. I want to say this, igorona roje deputy governor kare kyamo kamaibaje umuntu whatever no mukiristare kakungaina abana inji na ntura abaji bara. Number one, let me make it clear like the other bara mugabana that way. We passed the budget in the assembly every items chikokoru ne county government which we passed in 2025 omutinyo sita before mutinyo sabutara. Number two, chibara chito tu akore the budgeting tokachibeka chibara like me jomo MCO Masimba chibara na abegete chibara 31 na print the copy 10,000 go to Monday as a word kero mo menu Masimba kukira banda at least 11 family pamanye no uri mugu arati waikiro moye cheto masubale ndo masubale ndoyo mwintekiro kwana yo tuachira igara siasa ngono siasa ya retiro sa magende tagete correspond which was mo deputy governor ito umugaka na kagete no mugaka wesigete mote biga mweshimiwa wewe emyaka nere weka umuntu esika. And when you're in public service, there is a way you should handle yourself. Governor, deputy governor, you was seen yesterday at Kiamukama saying aba MCA bage susu, Simba, MCA Chuni, no MCA Nyamasibi, Araru Chipara Chakero. But I want to respond to the deputy governor of Kisii in this manner. Deputy Governor Webo does not even understand the position he is holding. Deputy Governor Webo, he has reduced himself to a clerical officer. Deputy Webo, you don't even know your position in this government. To start doing politics now by MCA Mararu Para is the lowest you can go. And as I've said, emiaka nere kare gwikire hande munayo mulise bwe kanisa tutakiri kungainire ochaka kungainire ngaba MCA Mbararu Para asenge tumwandi ba siasa yeno yo bwana ye siasa tabwa atimutura maega negento kira at the lowest we can was a county kwa nega unanje mu MCA basi Boitangare dona rude chipara chiana buno mumiyo mindata last year November tokaru chipara chia Boitangare chia renge chipara 21 ngarwe para ya ekorigare enderia nyachuenderia rang epare ko rubio bararo tuba Nyambunde epara ya inamba kegamere para yo mubaya ya bugu chipara ekoruwe dira endege tugi ne chipara kindi chosi pichiria Boitangare ne para yo mugonchoro eterusinga sabana betu batakiri ko ende school chirosu lakini yo mugabano ito through his department ye chipara bako de chipara chosi pichi what cha basi but asa was Boitangare eba the word basi gento kenga mo MCA tara ndetara para mo MCA tara akora gento gete tikatoka ni serikali ye county ga amagendero tari mo MCA okorero amagendero na abana inchi bari bagakorero ntubuna aba MCA we have done our part lakini gavana Simbo ne gata the advance gende kenga na aba MCA go punish asengenjo bayire siasa yabo murengo mungao edo tumukani ngati gakorera abana inchi gasi 2027 gewika to abana inchi bari bamwibuka abanyina na togotigana yo chibara koranga litkarero na chibara choka chokwando se county area Kisii amona Nyamira igo koranga mo chando gitenora sigiteno nyani go togoska mutu nigo mokonyi we murebwe kiama keria agia Jubilee Daktari Fred Okengo Matiang'i atebirenga kiame kio nigo giatinyiria bokoreri bwaye asechi county chonsi imeyense ya Kenya koranga na Matiang'i hekiame kio nigo kegwere chiabisi asechi county ao bunenchire mo konekinga abwatani baye konyora bare obokoreri borobuya nigo hakwana keromera na banyakirogo obukuru county chonsi chikiamekyo ase nonyanigo baene kiemeroberio eyo bagendera kubeka busyo bochorio bonne bose bumako 2025 nebere
The party has started a countdown to a very detailed and institutional preparation for the general elections. We are reviewing a number of things, our presence across the country, strengthening the offices that we have, arising from the experiences we've had recently, you know. Now we are up and about meeting 35 of our branch leaders and working very hard to strengthen them as we continue the recruitment and strengthening of the party ahead of our National Delegates Conference later in the year and completion of our institutional preparations for elections. On behalf of my colleagues from the party headquarters, the deputy party leaders who are here with me, our Secretary General, Honorable Moitarelo Lekenta, our Chairman, Honorable Kemosi, I want to very sincerely thank our chairs, which I have done profusely for the wonderful work they continue to do to strengthen our party, enhance our footprint in the country, increase the recruitment of members, and prepare for the general elections. We are continuing, because the meeting is going to go on again this afternoon, because we are drawing now a schedule of how to engage with prospective candidates who want to run on the Jubilee ticket, and you know, the other documentation that we need to put in place as we now choose our candidates for civic seats, our candidates for Parliament, Senate, Women Rep, Governor, you know, all the way to the final confirmation of the presidential candidate in the National Delegates Conference. So it's a very busy working day, and actually it's going to be a very busy working week for us, because we have several other activities we are engaged in terms of strengthening our party and enhancing our party's activities and presence and enhancing the recruitment you know, of members. I am grateful that these wonderful men and women have devoted their time to lead the various teams they lead across the country in readiness for this exercise. I thank them. The party headquarters will continue to work with and support them as we enhance our party's footprint across the country and as we strengthen the work that we continue to do. Na tugutigana yo mwancho mwiri bono tiga tuske mutu ase amagombo nigo agendeire koruwe gwa guchia ase mo director wigita Senigi TV Gian Soko omwakili Job Nyasimomanyi abarai amona basani nigo bagendere togotoma amagombo oguchia ase amati ya Job Momanyi oyore mo director wigita Senigi Gian Soko TV kubatikana gusiria kwa musubati omwabo Jemimi Akezia oyo osiriwe gimabwaye eikiaita okwana ase omuchio Nairobi chinga kibomberana anigo abare yabo bamuinyoire nyagosira buna omonto mwanjite Nyasaye nabo igo koba egati abasubati balia batanganete kigima na gosoa ase gekosi kirike nyimbo ya Kenya Defence Forces KDF nyagosira Kezia mwancho mwirelia nigo aracho gutugutwali itukorie ichuma ase nkayaye eikiye iga ime ye county area ya Nakuru. She's among the first women wali wasoete si Kenya women corps. And we were very proud of her. Umaiteko yumuswati ole mwanacheshi. Ase kolenge alisifuke ngima actually not Mogirango. Umaiteko sumuswati ole naro lenge mwanacheshi es Kenya Army. So she did very well over a period of years till around 2007, 2008 when she got diagnosed with breast cancer. Iyo akaligereriwa akabweniwa lakini akeiona inde there was some other challenges ingegese ngencho yokweba kunywa kwa Mario gagendere mbake sire yonse ngima. So ekanganya goche brain tumor ikabe brain tumor ainde senginjo kumanya n'abantu bali twagire school. That's why I say koko ende school and also soko genda twara basani munyigita ali omubwene tine college mate yani yalenge ya Moi University akamubweni mpaka akaba declared a survivor cancer free around 2015. She was very faithful so kunywa Marioga ya mpaka 2015 mwana na kibono kwa wene nende bakamupima kandi na ole buya kabisa. So
umwako 2024 uno chikoera December oko muri ilikuwa na sometimes nkora harusi haraka balance yake wana magora akomo chikolindia haraka so it was a mild stroke yange go develop. Wakati nilikuwa katika chuo kikuu cha Egerton tukiwa na ndugu yangu Godwill, kwa maana nilienda kukaa na wao kule Nakuru. Nakumbuka akichukua Biblia kila siku, na hiyo Biblia ilikuwa inakaa kwa kiti yake kwenye anakaa. Alikuwa na make sure ametusomea Biblia, ametuhimiza na ametuambia kuwa tusipigane kwa sababu sisi ni mandugu. Na wakati ugomvi utakapotokea tuweze kutafuta suluhu kwa maana sisi ni wa mama mmoja. Kwa hivyo the encouragement alikuwa anatupatia na yale ambayo tunaona kwa sasa yanaendelea kutokea katika duniani, mimi nina imani kuwa tuko katika kipindi cha Yesu Kristo kurudi tena. Nkoro kwa Nemwer Moturi nyagosira nekasani yane igo onko mwana olio oito pole ne family ya yonsi pole asoko musiria oyo minto mwancho moyolia ne ese familia ngima yegitesini Igien Soko TV nigo naende entuna yende togotomengore yeto ya bene guchisenka haya yekezia naboigo hanene guchi somo direct ito Job Nyasimomanyi areme nakoba montore gwechinguru na komwongera Nyasaye chinga kibune chiga achio amakongo buna yugo nigo tokoma remie senchira ya bene kiagera Nyasaye na abwate kerengenjo ya yugo korekana ikarabu mwancho moyolia na togokubuterera hamangana maya yegitesini Igien Soko TV omorogoba abonega na senchira ya bene ngongo mutikera libaga bono edunyanga umwana mboka asore mu rubiro ya bongo ya mariko mongo ya mariko goikege tonegense ya mo ya margoba ekara chikunyora mangana maye asenchira ero yo wekan yunkoro kwa Daniel Omwaga tora margoba bose sinirie.